Si Mahab Mahamundi disuruh amanah masa hali anakna namoko wak si Mahab Mahamundi lau masih tuak dohot masih napuran dibahin naing magotang nasida pasadul puhan ida tuna mamelio puna alai dipati amanai maanahi songonon mahdidok molotung dapotan tuak damang akin sotung padayo di baiko nang napugan na binoan mi jadi didok mamangalusi olo uni pehubain iya adong tungi dilulu ibana matu waktu hokan nai jadi adong maju pangsa ditapu ma dohot napuran cala ditukus tu losna dungi muli maibana alai tongat darani pajupang masih Mahab Mahamundi dohot aka raja naboga jaji nang uasan dipok dalanan nai pinahin ni las niari dusukun nasida masih Mahab Mahamundi taeng otu isi ni poting na hinadang nai songonon ahado nadi bagasan poting na hinadang mi ale amang yok ibana mangalusi tuak doi da raja nami ua tetekon ma otik tu tangakon ale amang asroham ina rajai jadi didok si Mahab Mahamundi ma tona nindamang nasogot tu au dang jadi hona padayo tuak na hubuanon baino ni manangisi ay huruha ubahin pora songon ni pamatik ni amata tu ho ni nagajay manukon dongi didok mamangalusi na pasabak tutuk do hami yakin didok damang lapatan na amai dohonon oppu ubegei akagajai longang magohana di lapatan ni na pasabak tutuk pola masih sukunan nasida sama nasida laos lao do akagajai manulus dalanna so diboto be lapatan ni hata si Mahab Mahamundi maila nasida manukun hata itu ibana dumsaha dugo di huta si Mahab Mahamundi dialu-aluon mahata itu amana di dokma masetorop na king namang jupangau akaraja di dalani gabe hutaluhon nasida luhut morhata beha mauroha panaluhonmu di nasidai jala beha di dokho ninna amanai songonon ma damang pangalahona ninna si Mahab Mahamundi disukun nasida tu dia ulau ni tuak mi ale amang ninna nasida jadi hudok na pasabak tutuk do hami naking niku kay masih sukunan nasida di lapatan ni hataki lao nasida manulusi dalanna ay maila do nandukun lapatan ni hata itu wau jadi do amatai ma taho mai ale amang naung malulu ho hape mo kasasa ninna hape nian dada hata na tubuh sia diri ni si Mahamundi hata na idok nai na binege na sian halak doi los di paluhon tu akup na makatai dong leleng dituluk amanai mamuse pagwinotoan na ipakatayon aloso dia tusi rohana hata na didok ni amanai kabeyon didok ahama na pinabuwa-buwa tuawas sasan ahana sohuboto lapatan ni hata dia do lapatan ni hata dia naso huatusi dari roajau dot roha toba huboto dinna ay maila ibana na oto mago masih Mahab Mahamundi di bayan pangalahonai dang takpoda be ay saluhut do didok na binoto na hape nanggo sada dang adong pagbinotoan na